نحكيو اليوم على سيليكت يو اس اي. يس. سيليكت يو اس اي هو ايفينمون يصير كل عام qui réunit des investisseurs, des chefs d'entreprise, des décideurs, des responsables de développement économique معناتها ويحكيو فيه على les opportunités du développement du marché américain. Donc c'est un événement كبير يتعمل في امريكا اللي l'idée نتاعو c'est d'attirer finalement en fait les investisseurs, les opportunités l'Amérique d'où اسمه سيليكت يو اس اي. j'ai investi في امريكا. Au-delà du معناتها سيلكت بمعنى اختار امريكا ولا حاجه كيما هكا مش تشوز اما voilà exactement. ولا دونك مستثمرين بالاساس Alors مستثمرين مي برشا زادا des représentants d'État برشا زادا des délégations etc. اليوم فما 3000 participants يحضروا en fait في Select USA وفما les représentants تاع les territoires américains فما تقريبا 1200 investisseurs فما des commerciaux فما 70 marchés و 70 pays quasiment يحضروا في الفوار هذايا نتاع Select USA. والبروغرام Select USA, enfin Select USA Investment Summit اللي فيه plusieurs déclinaisons هو في وسطه خاطر فما بارتي على التك فما بارتي على l'éducation etc. عنده امباكت ديريكت على اكثر من 80 مليار دولار نتاع دي نوفو بروجي d'investissement في امريكا و il soutient تقريبا presque 60 000 emplois aux États-Unis و les territoires نتاعها grâce للسومي هذا. Au-delà de la création directe d'emplois ou les investissements directs qu'il attire, Select USA voilà quasiment une référence. Tu as fait les sujets qui font tendance à la khater. Il y a des panels, des sujets de discussion liés avec les investisseurs. Ça donne une tendance à les sujets d'intérêt, en tout cas dans les États-Unis, mais aussi dans le monde. À la khater, c'est des sujets qui intéressent les investisseurs, ou les économies de façon générale. Au SNEF, il y a quelques sujets les khater plus particulièrement. Donc, أول حاجة l'événement qui est à la résilience ou à le dynamisme de l'économie de façon générale et plus particulièrement l'économie américaine. Je pense que c'est un facteur commun la thématique du moment c'est la résilience بعد الكوفيد وبعد l'Ukraine. موضوع الساعة هو الصمود معناتها بعد الكوفيد وبعد اللي صاير في اوكرانيا معناتها. وسي الكا زادا في امريكا معناتها كيفاش l'économie américaine تنجم تكون معناتها résiliente face aux différents événements y compris politiques هما اللي عندهم كيف ما نجموا يكونوا عندنا aussi. Donc حكاو برشا notamment على الرول نتاع l'innovation, l'entrepreneuriat ou diversité في الصمود هذايا وكيفاش هما يعاونوا و ils ont permis للدولة en fait pour qu'elle s'adapte rapidement وتصير لها évolution rapide معناتها malgré toutes les contraintes اللي يصيروا اليوم في l'écosystème. Donc le rôle d'innovation, l'entrepreneuriat ou diversité paradoxalement معناتها certaines économies. الحاجة الثانية اللي تحكيت برشا هي الرول نتاع l'investissement direct étranger في l'économie américaine. paradoxalement نجم نقولوا l'économie américaine ما تسحقش مي الرول نتاعها كبير برشا selon le bureau نتاع les economic analysis aux États-Unis. Donc les IDE خلطوا 408 مليار دولار في 2022 وعملوا progression تقريبا ب 10% par rapport للعام اللي قبله. و les premiers les principaux pays qui investissent هما الكندا, الجابون و le Royaume-Uni. و ce qui est intéressant c'est de voir شنو هما les sujets اللي يصير فيهم les investissements directs étrangers. Donc نلقاو مثلا les services informatiques ou les logiciels في المرتبة الأولى, نلقاو الفينانس, l'assurance et bien sûr l'immobilier qui complète le podium. Troisièmement, sujet qui a été pas mal discuté, les opportunités liées à les investisseurs ou les entreprises des investissements en Amérique, c'est l'objet même de ce sommet. Mais ce qui est intéressant, c'est de voir les secteurs qui émergent, qui ont été mis en évidence. Donc, on fait tout ce qui est fabrication de pointe, donc aux technologies 4.0, on a les énergies renouvelables, on a la biotechnologie ou la pharmacie et on a l'intelligence artificielle. Donc, les quatre sujets. Les États-Unis cherchent à attirer des investisseurs ou des collaborations avec d'autres pays. Et puis, on a donné l'innovation. Donc, l'événement, il a vraiment matraqué à l'innovation ou le rôle de durabilité du marché américain. Donc là aussi, des sujets ils ont été mis en avant, qui transformation numérique, qui l'économie circulaire, qui l'impact social, l'infrastructure verte. Et les États-Unis ils encouragent la collaboration en termes d'innovation avec les startups notamment fait les thématiques
Et enfin, bien sûr, c'est un événement de networking, donc les hadrou, ils ont eu vraiment l'occasion de chercher des investisseurs, des capital risques, de chercher avec des agences gouvernementales sur ces différentes thématiques, y compris une délégation tunisienne. Elle est fait à 5 startups, et qui nous موجودين في السومي نتاع Select USA, واللي قدموا les solutions نتاعهم وحكاو avec différents investisseurs وكان عندهم امباكت كبير برشا. les 5 startups هذوما هما كون Dracos, Wildness, Eveil ou Douda, où ils sont partis avec le département d'État américain, ou notamment le programme Promise, où كان عندهم programme assez fourni وباش يكملوا d'ailleurs tourner dans les prochains jours. دودا داير اللي كانوا معنا في ستارت اب نهار السبت اللي فات تنجموا تكتشفوهم ستارت اب بروميتوس جو دو مو مع بروميس بالحق تري تري بي ستارت اب كلهم تفاسون دراكوس كل اللي سميتهم هيلين. شكرا لك ايمن متيمت. دونك كان هذا بالنسبه لسيلكت يو اس اي، دونك الحدث اللي يجمع مستثمرين بالرواد الاعمال باصحاب القرار في الدول الحكومات واثناء كان بالاساس معناتها الموضوع هو التجديد ثم التجديد ثم التجديد. هذا هو ولي نوفيل تكنولوجي الانتليجنس ارتيفيسيال ولا الذكاء الاصطناعي التكنولوجيات الحديثه دونك كله موجه للمستقبل. هكا لازم تكون هكا الناس تبني نظرات مستقبليه معناتها مهمه توكا. ولا حدث كبير بالنسبه للولايات المتحده الامريكيه ويلم من العالم الكل معناتها خيرة ما فما كي نشوفوا احنا خيانك مثلا لي ستارت اب اللي يمثلوا باهي معناتها مستوى محترم جدا. ونتصور هكاكا من الدول الكل بلوس معناتها فما دول كما قلت انت معناتها ممثلين على الحكومات يمشيوا فما بتبيع معناتها المستثمرين. هو فما زاد يمكن دو لوسون اون تيري معناتها اللوسون الاول اللي علاش لا زاد عوده في تونس نشوفوا ايفينمون هكايا معناتها على خاطر ابخي تو حاشنا بليزانفستيسمون ديريكت اترونجي، حاشنا باش نقويو في لاباري برودكتيف نتاعنا. دونك دي ايفينمون هكايا انويل بيان اورغانيزي معناتها مع لي ديفيرون بايور مع لي ديفيرون ستركتور مع لي ديفيرون اجونس ينجم يكون عندهم امباكت كبير معناتها ايفينمون. عشان تشوز تونيزيا ولا سيليكت تونيزيا ولا اختار تونس ينجم يكون عنده معناتها امباكت كبير على الايكونومي التونيزيان. والحاجه الثانيه امبورطونت اليوم نشوفوا دي بي كيف المغرب اللي قاعدين يزونكوراج معناتها لي زونتربريز نتاعهم ويزونكوراج ان فيت لي انفستيسور باش يمشيو يحضروا في ليفينمون هذايا سيليكت يو اس اي. دونك فما اليوم سي فري ديليغاسيون تونيزيان مشات حضرت نتاع دي ستارت اب، مي ان شاء الله نشوفوا حضور اكبر المرات الجايه. شكرا لك ايمن امتماد. كانت هذه غدوه اخي تو سويت فاصل موعد اخبار 8:30 ثم